Bakunzi ba Mugagi Burundi, turabaramukije. Rero umunsi tukaba twaronse akaryo ko gusubira kuri hamwe mu barubaka bubakisha udutafari tugezweho, udutafari dufyaturwa n'imashini ata sima irimwo. Aho twagiye dusanga aho bubatse inkingi z'umuryango zoja kuri portail, aho bagize irya ama colonnes. Urabona bivanye nuko bazoshirako, batubwiye ko bazoshirako urugi rurya rugendera ku dupine, basunika rukaja impera. Urabona rero bariko baragira inkingi kugira ngo zizobe ari inkingi zikomeye cane. Twaze nabo baratubwira bati aha turimo turagira inkingi kugira ngo zizobe zikomeye cane, aho urugi barimo barusunika barwigiza impera rutazoca rugira ikibazo ngo rutembagare. Rero urabona baragejeje hejuru cane, bamaze gushiraho nk'imetero n'inusu uravye aho bamaze kwubaka. Rero urabona yuko ari ibintu vyiza cane, ibintu vy'akararuhore, ibintu bibereye ijisho. Aho kandi ko uravye uko bahereye naho bigeze, ni ibintu bishimishije. Aha twahegereye turashikamwo indani, turaraba aho twegereye na ca kigega, turabona yuko ari ikigega kimaze kugera hejuru nko ku metero 3 uhereye iyo kiva mu kuzimu. Aha hari mu gatondo aho bariko barakivomera kugira ngo, urabizi, ibintu iyo bavyubatse birasaba ko babivomera kugira ngo bimererwe neza igihe ari isima. Rero uravye iki kigega naco kizoba ari kinini cane, aho batubwiye yuko basigaje nko kwongerako nk'igice c'imetero kugira ngo kigere aho bategekanije ko kigera. Rero bakunzi bacu, murabona yuko ari ibintu vyiza cane. Hama mbere y'ivyo twasaba abataragira subscribe ko bogira subscribe kuri chaîne yacu ya Mugagi Burundi, bakomeza kuronka ibiganiro vyacu ducishaho vya buri munsi. Ese n'abayikoze mukagira comment mu bitagenda neza, mu vyo tuba tutakoze nk'uko bitegerezwa. Hanyuma kigira kandi bakomeza kugira shares na kugira ngo bibashe kugera ku bantu benshi. Rero urabona aha twagerageje kurabamwo indani, ni kirekire cane, niho za metero 3 zipima gihereye. Rero urabona yuko ari ibintu vy'akararuhore, kizobika amazi menshi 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 ashoboka. Aho uyu munsi ari umunsi w'ibinyabuzima bitandukanye, aho ivyo bita mu gifaransa biodiversité, ariyo faune et flore. Uzosanga ngaha bimwe vyagiye ubuzima, kugira ngo murazi mu mazi harajamwo urubobi, nivyo biri mu bigize biodiversité, hajamwo utundi tuntu twinshi. Rero murumva ahantu hari amazi haba hari vyose, amazi n'ubuzima. Rero bakunzi bacu, nkuko mudahengeshanya kubana natwe, ntitworeka gukomeza kubashimira. Kubana namwe ni ivy'agaciro, kubana namwe ni ibintu vy'ingirakamaro. Natwe niyo mpamvu dukomeza gukora uko bishoboka kugira ngo ivyiza vyose bikomeze kubashikaho, mukomeze kubibona aho biri bitandukanye. Ko tuzokomeza kuronka akaryo ko kuba twoca ahantu ko baragira inyubakwa, tuzokomeza kubibereka. Urabona aha nabariko barapima umusenyi, murazi ko mu kubaka bagira ibintu bipimye kugira ngo bagire ibintu bigereranije bikwiranye n'isima, aho umusenyi ntube mwinshi, yaba i gravier ibe nyinshi. Rero kugira ngo bubake ibintu bikomeye, ibintu bifise kumara igihe kirekire, bagire ico bita mu gifaransa construction durable y'inyubakwa canke y'ibindi bintu vyose mworakora, habamwo gupima kugira urugero rube rugereranije, rube ruhuye. Rero bakunzi bacu, ibiganiro vyacu nakagaruka, tukaba tubahamagaye gukomeza kubana natwe, gukurikirana ibiganiro vyacu vya misi yose. Mukomeze muhezagirwe.